Tómi Sæl og verið velkominn á fjórfestakinningu Vís fyrir, fyrir fyrsta ársfjörðung 2023. Ég ætla að fara yfir helstu tíndi hérna þessa fjörðungs. Eh, ef við byrjum á því að, að ræða um hagnaðin að þá var hann, eh, nam hann eftir, eftir skatta 229 miljónum. Eh, afkoma fjórfestingastarðsumni var í ákvaðum rúman miljard en tap var á vátryggingastarðsumni um rúmar 600 miljónir. Þetta var tjónaþungur ásfjörðungur eins og við erum afalist farin að þekkja þá er þetta sveiplukjandi rækstur. Þessum að, að fyrstu mánu er ásins eru yfirlegt mjög tjónaþungir. Í ár var engin undatekning á þessu. Þetta var hérna, kaldasti, kaldasta tímabill í vetur í um hundra ár hérna, frá frostaveturinu mikla. E, við vorum líka með tvö stórtjóna tímabillinu en til áreitinga þá eru tjón flokku til stórtjóna ef að þau fara yfir 100 miljónir. Við vorum líka með einskiptiskostnaði fjórðungnum sem að nefnum um 130 miljónum sem að e, kemur í tengslum við þá fosturaskipti, úsnaðisbreytingar í tengslum við stofnun safe og lögfrækostna vegna viðræðna við, við fossa. Þrátt fyrir e, þungan fjórðungi í, í tjónum að þá eru horfur ársins óbreyttar, e, tryggingarakstur eins og ég sagði er almennt sveiplukendur, milli ástíða og horfurnar taka að sjálfsögðu miða því og við erum að horfa á að samsett hlutvall ásynsverði á byljunni 96-98%. Ég fór yfir það með ykkur síðast eh, svona hvaða breytingar við höfum verið að gera varandi sölustarf eh, hjá fjallænu og síðast hérna voru við svona að sjá eh, jáka teknolofti um, um viðstunning í þessu málum hjá okkur og ég Sýn ykkur þetta, þetta líka betur á, á eftir. En þessi þróun er að halda áfram núna inn á, inn á hérna, fyrsta ásfjörðung. Og það eru tímamót hjá okkur að, að þetta er í fyrsta sinn í sex árs sem við erum að sjá fjölgun á skýrtunum í, í fyrsta ásfjörðungi hjá okkur. Oh. Og hérna ennugil þannig að, að það er mikil svona massi af viðskiptum til enduníunar um áramót Þannig að, að þetta eru hérna, mjög góð tíðindi fyrir okkur. Ég hef líka bara áður sagt að, að okkur líði vel með þessa breytingar sem við hefum gert á, á sölu starfni þar að vera umfangsmiklar en, en við erum að fara að segja á það að það endur speiklast í þá annari þróun heldur en að við hefum að séð undar farin ár og, og líðir vel með þetta. Nú markaður voru í ákvæðir en águstun sapsins var umfram viðmiðnavistulega 2,7%. Allir eignaflokkar skiljuðu í ákvæðri águstun og artnórmun fara yfir þessi e, mál á eftir. Nú í gær fór út tilkynningum nýtt skipurut hjá félaginu og með því erum við auðvitað áfram að leggja ríka águstu á, á só og fjónustu en við erum líka að leggja águstu á tjónin, bæði út frá framhúskarandi fjónustu við visskiptuvinni en líka kostnæðarhagræðingu. Það er beðið með ráningu frangatustjóra fjármála og tækni. Það er til að línu skýrast frekar með sammenningu við, við fossa, en ný frangatustjórnir er greiðalega öflug og ég hlakka mikið til samstarfsins sem þau eru hérna í, í salnum í, í dag. E, nú og svo í lokinna þá e, býður st e, SIF starfsleifis en, en hefur verið að styrkja teimisnitt undafarið og, og Arnór kemur um þetta líka á eftir. Síðasta þá fóru við líka yfir þau tækifæri sem geta falist í, í sammenningu félagsins við, við Fossa. E, Áræðilega konunum er nú lokið og, og viðræður milli aðelægir og sýst hafnar á, á þeim grunni og miðar vel áfram á tíðinda vanta flótlega en það er rétt að áreita kaupin yfir þú alltaf auðvitað háð samþykja eftirlitstofnana og hlutafa uh, félagsins. En í rauninni, þó að það séu eflust örglega einhverju spurningar um þessi mála, þá er í rauninni ekki meira þetta að segja í, í bylli. Ég ætla að hérna, fara í, hérna í bókald, ég held að þetta sé meira 501 heldur en 101. Við vorum að taka upp nýjan uh, staðal, ég fer að 17 uh, og ég sé að hann, svona, fólk þarf að vennjast þessum, þessum staðli að hérna, þetta er, hann hefur í förmese breytingar á fjárhersleiri upplýsingakjöf tryggingafélaga Við erum hérna heitið átryggingarsamningar, fjárháfstölur, þar sem við byrtum hér í samanbyrðar tímabilum eru auðvitað líka setta fram í þessum nýja staðli. Nú, áhrifin eru fyrst og fremst í nýjum hugdökum og endur flokkun bókaldsliða og verður nefna sérstaklega að tekjur á átryggingarsamningum eru en að leysa þar sem við kallum yðgjöld áður á hólmið. En innifél að þá bæði yðgjöld og aðra tekir á vátryggingasamningum eins og greiðslu dreifingu uh, og svo eru þarna tjón og, og rekstrakostnað vátrygginga nú flokkuðum til einnum kostnaður á vátryggingasamningum en þeir átt fyrir þessa breytingar að þá taka helstu niðurstur eins og hagnar og eigi fyrir ekki breytingum. Það er verðt að nefna það eins og sést á samanbyrjartöflinni eh, niður til hægrið að eins og ég nefndi að það með greiðslitræfingarkostna sem hefur verið hef flokkar örys í reikningnum að þá er hann að flytjast í rauninni þannig að 100 miljónir úr, úr fjárfæstingatekjum og bætast á við auðgjöldin sem að heita þá núna tekjur af átreykingarsamningum. Það er aðeins að vennja sig við þetta og við ískipta okkur að við nettast líka á móti auðgjöldaskuld og það sést betur á efnæðsreikningnum á, á eftir. Það er það að Og hérna sjáu þið einmitt hvernig yfirferðið 17 er að hafa áhrif á framsetninguna á rekstrarreikningunum. Við gerum þarna samt sundurliðun á kostnæði af átreykingarsamningum en samkvæmt staðlinum er þetta ein fjárhætt. En við erum hérna að gera sína skiptinguna mittli tjónukostnæðar og, og rekstrakostnæðar. Eh, helstu stærðir þarna er að átreykingartekir eru að aukastum 7%. Tjónakostnæður ekstum 15% eftir eins og ég sagði það áðan mjög tjónaðunga byrjun á árinu og 5% aukningar á kostnæðu þrátt fyrir háa verbulgu og kjársamninga og, og einskipti sliði sem að ég nefndi. E, þeir telli þarna eins og að þú sagði 130 miljónir og má sjá í rauninni án þeirra væru við að lækka rekstrakostnæði í krónumtalið milli ára. Vegna aukina sölu að þá lækkar kostnæðar hlutvallið þrátt fyrir þessa 5% auklingu um hálft prósendisteg og endar í 24,1%. Þetta er að sjálfsögðu tala sem við erum meðvita um og, og, hérna, og erum að vinna í að, að lækka. Við sjáum þarna nokkru prósenduhækkun og kostnæði tengd um endutryggingasamningum. Ég ákvaði nefnið þá að þess að prósendutalinn er háð þó fjárhæðin sé ekki háð. E, það er bara verst að taka það fram að þetta er aðalega vegna matsbreytinga á ofnu endutryguðu tjóni en líka vegna aukins umfangs e, hjá okkur út af aukinu sölu. En ekki út af almennum kostnærhækkunum á þessum samningum. Nú nýðustan er e, 645 miljóna gróna tap af átryggingarækstrinum um miljardur í hagnaða fjórfestingastarseminu og fjármaksliðir eru þess að neikvæðum tæpar 200 miljónir fyrst og fremst vegna verðbúta og nýðist af fjólungsins hagnaður upp á 229 miljónir samanbúrið við 73 miljónir í fyrra. Og samsetar hlutvallið er 110,4%. Og ef við kíkjum þá aðeins nánar á sjálfum átrykkingaræksturinn, eh, nú, En sem ég sagði þá hérna fóru við yfir stóru línunar í þessum breytingum sem við höfum verið að gera á sölustarfi félagsins og það sem við höfum í meginn dráttum verið að gera er að, er að færa söluna nær okkur í stað þess að útvistanir til ydri verktaka, þjálfa upp starfsfólki okkar uh, hérna, og þannig höfum við líka getað þá lækkað í rauninni einingakostna hverja sölu. Við hefum líka breytt innra skipilagi verulega og þarna erum við að breyta skipilagi hérna hjá þjónustun okkar, skrifstofunum hér í Reykjavíkan líka og landsbyðinu og leggja aukna áherslu á, á þær. Við sáum hérna svona þessi fyrstu jákvæðu teikn á lofti í síðasta uppgjöri og staðfistir þessi fjórðungur að við erum sannlega á réttri leið í þessu málum. Vöxtur eðgjelda er... 7% samanbúrið við 3,5% í fyrra eða þannig að það eru tveiföldun á vexti á milli ára eins og þau sjáu það á myndinu þetta niður til hæri. Og eins og ég kom inn á áðarna þá er þetta líka í, í fyrsta sinn í 6 ár sem við erum að sjá hérna, þessar nettofjölkun tryggingaskýrtina í fyrsta ásfjörungi. Við höfum líka ekki farið varhluta af auknum umsöfum í, í samfélaginu og það er að leiða til vextar í ákveðnum uh, atvinnugreinum. En við höfum líka verið að vinna markvist í því að fjætta stopnin og tryggja það að viðskiptavinnar okkur séu sannlega með rétta og viðandi vend og þannig höfum við sagt, verið að leggja líka áherslu á ákveðin sagt, vöxt í ákveðnum greinum og það gaf man að sjá hérna, eins og talan sínir á hérna, þessari glæru að vöxturinn í líftryggingum var til að mynda tæp 11% í fjóðungum og það eru alltaf jafna arbarar tryggingar eins og ég fór yfir þá taka svona breytingar tíma eðgjöld eru lótu til 12 eh, mánada og það er alveg um síðast að við þyrstum að fara svona eitt ringi kringum sólina til þess að segja út að koma fram að fullum þunga. Eh, við erum auðvitað enþá meðin í tjólanum okkar annan og friði ársfjölung sem að, að hérna það sem að salan var dræm þannig að, að þetta horfir svona til betri vegar hjá okkur. Ef eh, við lítum þá á, á tjóninn eh, Þannig að það er uh, aukning á tjónakostnaði um 15%. Við sjáum þannig að tíðinina nýri í samanbyrju við síðustu ár. Það kom hann að sex vikna kapli í desember fram í janúar sem að var svo kaldasti yfir 100 ár. E, Veturinn var líka ofennu kaldur, svona heilt yfir bara á landinu öllu. E, þessu til viðbóttara þá vorum við með tvö stórtjón sem að tellja um 4% í tjónahlutfalli eitt áberatjón og eitt brunatjón þegar við, að við séum fréttum það hefur verið mikið um stórtjón og þetta hefur fallið til okkar e, þá voru e, þessi tvö tjón, þessi tvö stórtjón e, þá voru síðustu vikunar í, í kvöldum december líka þungar í, í aukotækitjónum og það er að elda okkur aðeins inn í, í fyrsta ásferung og þeir séu þarna neikvaða matstróðun upp á 1,7% og hún er tilkomin vegna þessara tjóna Eh, almennt eru það aukutækja tryggingarnar sem að eru að, að koma svona veru út en, en aðrar tryggingagreinar en, en, en aðrar tryggingagreinar eru í jafnbæi hjá okkur og við erum auðvitað að, að grýpa til aðgerða eh, varandi aukutækja tryggingar sem eru tökum í ákveðum skrefum. Eh, svona tíðarfari eins og við hefum haft núna á þessum fyrsta ásfjölungi hefur að sjálfsögja áhrif á þessu tölur og áhrifin sérstaklega reynilega, en, en við þurfum líka að minna okkur á að eftir vetri kemur svimar og það er stött í það núna. Ef eh, við lítum þá á, á starfseminna, eh, þarna séuði Róling 12 á, á samsetar hlutfallinu og þessi mynd sínir vel að það er ekki hægt að horfa á í rauninni einn ásfjörðung það sem að, að hérna, tölvera svibblur geta verið millir þeirra í okkar starfsemi, eðli okkar Starfsemi er þannig og það er að sjálfsögja tekið tillit til þessa í horfum ásins þegar við setjum þær niður. Og svo til hliðar sjáðu þarna skiptinguna á samsettar hlutfallinu og hvernig það hefur verið á fyrsta ásferðangi síðust ár og þarna sjáðu því skiptingu á annars vegar tjóna og endutrygginga hlutfalli og hins vegar kostnarlutfalli. Nú án einskiptislega að þá væri kostnarlagri í krónumtalið en í sama fjórðungi í fyrra þrátt fyrir um 6% kærasamlingsbyrnar hækkanir á tímabilinu einskiptisliðir telja 130 miljónir og eru mert sérstaklega inn á, á hérna, súlurítið e, þá hefur við líka farið yfir áður svona breyta aðferðarfræði hjá okkur við ykkvæslur á, á þrónaverkefnum þar sem við erum að gældfæra meira í dag en áður og það mun skila sér e, til lengri tíma í lagri afskriftum og til að mynda eftir Þetta er tvö ár þá hefur þessi tala helmingast og einskipti sliðir og afskriftir telja í þessu uppgerum 4% í kostnæðalutvaldi. Ef eh, við lítum þá á, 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 á efnæðsreikningin og þannig að sjáu það eftir hvernig IFRS 17 er, a, er að hafa áhrif á, á framsetninguna. Eh, það má sjá að fjárfestingaegnir breytast lítið þrátt fyrir 1200 miljóna eh, fjárfestingatekir vegna útgreyslu ars og, og endurkaupa. EGF ég e. er að lækka um uh, Rúman Miljar vegna Mísmunar Ars, Enduköpa og, og Hagnaðar. Skuldbending vegna Greitra Yðgjaldar sem að áður hétt uh, Yðgjaldarskuld, ég er að æfa mér í þessu, uh, veksum 1200 miljónir. En svo tala er alltaf hægt í fyrsta ásfjörungi vegna fyrirtækjavískiptana uh, sem að eru aðalega á endunínum um áramót. Uh, svo er það skuldbending vegna Orðinatjóna sem að áður hétt tjónaskuld, sem er að vaksa, vaksa um 630 miljónir eftir þungan fjóruðungi eins og áður hefur verið farið yfir. Nú, e, viðskipt okkur veginn vegna yggelda, e, e, sem er í greiðsli treyfingu, er nettað og móti yggelda skuld og þá stendur eftir skuld vegna þegar greitir að tjóna og þetta er að valda því að efnæðsreikningurinn dreg saman um rúma 9 miljardar. Þetta er hérna sangvað til þessum nýja staðlið. Einfjár hlutfall er 31,8%. Gjaltórslutfallið er 1,48 og svo fyrir þá er þetta feikilega startt gjaltórslutfall og sínu fjárhúslegan styrk félagsins til þess að taka stávið frökaru vöxt. Gjaltólið breytist líti en krafan vex aðalega vegna markas áhættu og ástans á markum. Þá ætla ég að gefa boltan yfir á Arnur. Já, sælverðið. Ég ætla að fara yfir hérna, fjárvistningar félagsins. Hvernig það þróðist á fyrsta fjórðungi. Þetta var heiltið verið mjög jákaður fjórðungur hjá félaginu. Skilum tefla 1,2 miljardum í fjárvistningartekjur eða 5,7 próstum. Heiltið eru voruð markastæðastæðar fínar á fjórðungnum. Jákað áhustum og skuldabröðum. Það er mjög jákað að segja jákað afkoma ríkisskuldabröðum hjá okkur sem, er fyrst sem, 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 sem eru fyrst skiptið sem við seg Gáði sem bestu afkominna á tjórnum, bæði skráð og óskráð, en það er vaksast í einan alltaf komið til til að há. Skráðu hlutabæriðin skiljuð fjöbrúst águstun, það var náttúrulega mjög fýtt fjórðungur á hlutabærið markaði, leittur svolítið af stóru fjölum á markaði, Maril og Alv Alvotak sem hækkuðu eitthvað mest, en það sem taldi eitthvað mest í okkur og annars vegar staðan okkur í Alvotak og hins vegar eignast staðan okkur í handbygðinni. Það voru smávelar uppfæstlur á óskráðan hlutabröðum en þau skilum 260 miljónum þegar við komum að fimm próstum. Þannig heldin það sem er í ákvæð þau fjórðung sem við teljum er að sjá jafna áhustun yfir allir eignafloka. Það er allir eignafloka að skila í ákvæð ákvæð sem við teljum mjög gott og sérstaklega líka í ljósið þess að við hefum verið að færa eignasæfna okkar í varfæra, varfærdnara horf. Við hef eins og að eigna skiptingur en það niður í vinstramegin að e, önnur skuldabröður að vaksa talst í fjórungum að þeirri regnaflokkar haldast til til óbreytir en vægi í skráðum hlutabröðum er svona meðílægara sem við höfum séð hjá félaginu undanfartna hérna fjórungan. Nú færum við yfir í skuldabröðasafnir, þá er svona svipað taktur þar, við höfum verið að halda meðaltímanum á skuldabröðasafnum stuttum e, endum fjórungin í kring í lók hérna fjóðafjóðungs. Verðringar hlutvalli hefur haldist til dala óbreytt undanvarna fjóðunga er ykkur ykkur 45%. Við viljum líka flagga því og ídraga það að fjóðungur af skuldabræðsafnu er á fljóðandi vöxtum sem er náttúrulega ágætisvörðni í þessu hækkandi vaksastíði sem við verðum að horfa upp á því miður sjáum ekki alveg fyrir endan á eins og staðin er. Eh, helstu hreyfingarnar á stæstu eignastöðum er ekki smá eller hefingra öðrum eignflokkum, en eins og við sjáum hvernig stæstu eignin eru uppbyggðar, þetta eru verðtriðar eignir, þetta eru skuldaburði með stuttan lítima og þetta eru skuldaburði sem eru fljóðnandi vöxtum. Erlendu skuldaburðun okkar teljum 8% af skuldaburðarsafnun okkar, við verjum þau algjörlega fyrir geltirisáttu og eru mest megnis uppbyggð af erlendum kreditsjóðum sem við erum að fjárast í. Ef eh, við færum okkur síðan yfir í hlutaburðin, eins og við komum í náðan, þá var þetta mjög góður fjóðungur á hlutaburðinmörku um almennt og leitt talsett af, af stóru félagunum sem einhver litur hafa komið tilbaka á öðrum fjóðungi. Eh, ástunum 4%, viðmjörnavístalan sem við erum að horfa og er hérna kvikuvístalan og hún hækkaði meitt komað áttaburðast, þannig að ára okkur er mjög fítar. Helstu breytingan sem við vorum að gera í hlutaburðarsafni og vorum að draga og fjárfæstir í, í skráðum hlutabröðum og vorum að draga eins og regnastu okkar í einskip. Eh, helstu fjárfæstingarnar á fjárfæstingunum var Alvotek, eh, Paragon sem er að fjárfæst í Erlendu hlutabröðum og Sýldarauðinslan. Ef við kemast inn á Alvotek sem hefur verið mikið umræðinu, þá fjárfæstir fjélagið í lóksíðast árs í breytanlegu skuldabröðu á fjélagið að fjára 300 millir og svo tóku við þátt í lóku hluta fyrir útböðu hjá fj Þannig að sjáum við síðan skiptingun á, á illenda hlutaburðarsöfni, stæsta eignastaðan okkar er Hampiðan, sem hefur verið að ganga mjög vel á árunu á markaði, Brím, Arnalags og svo framæs og glöggir takk hanski eftir að við erum ekkit fjárlustir í Marl eða Festi. Nú ef við enda síðan á, á óskrað hlutaburðunum, þá voru í sjálfsveit engar stóra hreyfingar hérna, með stæstu eignastöðunum okkar. Það var hlutafuraukningu Kóri Farma Til að minna það að við fórum inn í vegferð fyrir tveimur árum, eða í VEGS, þar sem við fjárhastum í sjóastýringafélagi með tveimur aðalum. Þeir reysu í sjóastýringafélagi VEGS 1, tíumiljara framtöksjóður. Það er ánægilt að sjá afræksturna þeirri starfsmiður að vera komin í Reykjavík félagsins, annars verður VEGS 1 að skila áhustuninn í eignasafnir og einning anata sem er með fjárhastýring með VEGS sjónum. Þannig að það er án Örstuitt var þetta síf eignastýringu, við býðum enþá þetta í starfsleifinu, e, ferli gengur vel og, og hérna, samtælu við FME og við hefum vænt ykkur um þetta að klárast og allar nægastu vikum. E, við hefum farið yfir struktúrun og fjelleginu og hvernig við sjáum þetta, við hefum minnst á það að fjelleginu verið tvískipt upp í eignastýringu og sjóðastýringu. Eignastýringar armurum er að taka sér stýringu og eignasamni vís og horfa síðan til þess að, að sækja á, á sérkundsöpp hjá öðru starfi viðsk Sjóðastýringar megin eru að horfa skuldabæra sjóði, hlutabæra sjóði og kreditsjóði og við fengum heimil til að fórmarka setja fyrst og aðverðu félagsins sem við verðum að sína viðskiptafinnum félagsins eða mæntalega viðskiptafinnum félagsins og ég ljósi þess að það styrtist í starfsleifis veitinguna þá höfum við verið að styrkja teimið okkar, e, við höfum tilkýttum Þorkil Magnusson sem hefur um leiðað sjóðastýringar arminn, við erum í þess að það er einhver 6-7 ár að st og hann muni taka sér stýring og skuldabæra síðan félagsins og kom einni inn í krediteymið og þar auki þá gengum við frá ræðin ykkur Sigurðið 8 á Þorvarasinni sem kemur frá Kvíku og var áður hjá Öldu og hann hefur verið í raunur í kjarnin á, á krediteyminu bæðið hjá Öldus og Kvíku og hefur verið að, að vinna því að, að stækja þá sjóði og það er mjög góð búbót fyrir okkar að fá hann inn í krediteymið félagsins. En að svo stöttu þá þak Takk fyrir þetta, Arnór. E, þetta er yfirleiti hérna, yfir, yfir hérna, hlutafa hérna, og, og gengistróun. E, það verður taka fram að það hefur ekki verið tilgjönd um endurkaup e, og meðan viðræður hafa staðið yfir að, að, að þá er frekar verið að horfa á, á vöxt félagsins e, eins og saki standa. Hlutafa hópurinn hefur ekki mikið breyst, helstu tíundi þar er að ellisæri nú komið virka neignan hlut með yksinni í, í gegnum delti sínar og vísir ekki lengur á, á listanum vegna leikunar hlutafjórn. Þetta eru horfur ásins, 96-98%, eins og áður sagði að það er 1,4 stuftur til þess að draga álöktanir fyrir restin árinu, þannig að þetta er sveplukendur rekstur og, og horfurnar taka með því. Ég ætla að nefna það líka hér að, að við auðvitað tókum upp þennan nýja staðal í, í upphafi árs og horfurnar eru gefnar út í janúar og, og, hérna, og tóku að sjálfsögðu með af þessum hérna, nýja staðli. Nú, í gær kynntu við breytingar á, á skipuriti félagsins og nýja Við höfum undarfarin misseri verið með þessa áherslu á sókn félagsins og hérna markmið okkar auðvitað er að veita framhúskarandi þjónustu á samtíð að tryggja arsemi félagsins. Skipirutinu er breytt núna til þess að stiðja við þessa vegferð og í þessu nýja skipilagi þá eru í rauninni tvö megin svið þar sem að stærstur hluti tryggingaregstursins og starfseminnur fer fram. Þetta eru sal á þjónusta og tryggingar á tjón. Íngibjörg Ástís Ragnarstóttir hefur verið ráðinn frangatastjóri Söl og þjónustu og Sindri Sigur Jónsson frangatastjóri Trygging og tjóna. Og þá ætlum við líka að nýta gögn en betur í ákvarðanutöku á öllum sviðum starfseminar og því varu til eininginu viðskipta greint sem að starfa hvert á önnu svið og jónártni og stöðum að NR kemur inn í frangatastjórnum í þessar breytingar. Og önnur stóðsvið fjármál og tekni, mannur og menning og skrýst og fóstjóra. Og með þessu breytingum þá höldum við áfram þessari áherslu okkar á þessu sók og þjónustu uh, á landinu öllu samlega því að skerpa áherslu á tjónin og vöruþróin tengdum, tengdum tjónunum líka. Og þetta eru öllu í linsmenn sem að skipa þessa frangatastjórn og ég er lakka mikið til samstarfsins og ég er fullið við sem um að ef um maður við hefum í saminningu eftir að leiða félagið áfram til árangus. Uh, Allt því sjóðu hef ég ekki meira að segja í bylli og hérna, erðlaður hér komin að, með mikrofónu efa einhverju spurningar eru í sall. Hannes minn ég líka á að við erum alltaf reyði búin að hitta markasæðila og fara yfir axtur félagsins, uh, svara þeim spurningum sem við getum verið með. Það er einhver spurningar að það bara að þakka ég kella fyrir í dag. Það er komin á.